Državu našu Crnu Goru, da pomene Gospod Bogu svako, Gospod Bog sada i u vjekove vjekova. Da pomene Gospod Bogu carstvu svome, sve titori, priložnike, naše svete crkve, sve one koji se trude, poju, prisutni narod, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, sada i u vjekove vjekova. Svjatješe patrijarke pravoslavne, Konstantinopolskog, Vaseljenskog Bartolomeja, Aleksandrijskog Teodora, Antiočijskog Jovana, Jerusalimskog Teofila, Moskovskog Kirila, Gruzijskog Iliju, Bugarskog Neofita, Rumunskog Danila, Srpskog Porfirija i blaženjejše arhijepiskope mitropolite Kiparskog Georgija, Atinskog Jeronima, Poljskog Savu, Albanskog Anastasija, Češkog Rastislava, Kijevskog i sve Ukrajine Epifanija, Ohridskog i Sjevernog